أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، АллахӀа йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Ер дина белхаш, АллахӀа ер дина толамаш даьха долаш дола белхаш, ер дина толамаш даьха болаш бола нах, ер дина толамаш даьха йолаш йола моттиги, уж замаши, цар лерхӀам баь, цар сий даь волаш вар Даьлах кхерачарех ва. شعائر الله яхар أمور الدين оал цох, дина белхаш. Дина белхаш фуй? Дала дин дӀаоттадаь зама, Дала дин дӀаоттадаь моттиг, Дала шийга гӀолла дин дӀаоттадаь волаш вола саг, Дала дин белгалдеш доссадаь жай. Цудухьа уж ханаш АллахӀа ше белгалъяьхай. Вайна ма харра, дӀадахача дарсашка вай белгалдаьхар, кхы хьатӀабе болаш бола, ер беркате болаш бола бутт, Даьла Элча гучаваьнна, Даьла Элчан нур гучадаьнна бетташта юкъера, базагӀа бола бетташта юкъера бутт ба ер. АллахӀа Къуръан чу белгалдаьхад, Къуръан доссадаь долаш дола бийса белгалъяьккхай-кх Дала: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر, йоах Дала. АллахӀа из Къуръан Лайлатул-Къадри бийсан доссадаьд шоана, йоах Дала. Лайлатул-Къадри бийса чӀоагӀа еза бийса я шоана. Цу бийсан чу оаш даь долаш дола Ӏибадат 1000 бетта оаш даьча Ӏибадатал дезагӀа долаш. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. АллахӀа пурмий царна малейкаш Ӏодосс цу бийсан, Жабраил малейк доагӀа лаьтта хьа ца хиллалца. Моаршо мара цу бийсан чу хӀама яц, ца хиллалца малейкаш салам тел бусалба нахага. Сенна? Къуръан хьадоссадаьнна. Къематди хьадаллалца Лайлатул-Къадри бийсан чу беркат дӀахададац. ХӀана? АллахӀа Къуръан Ӏодоссадаь, من شعائر الله, Даьла дина белгалонаш дӀаэтта бийсашта юкъера бийса я из. Аз Къуръан шийга хьадоссадаь волаш вола пайхамар вайна бийса тӀаккха. Из йиъ еза, я хьавахса. ХӀана аьлча из Къуръан шийга Дала хьадоссадаь, из бийса белгалъяьккхарца цо хьахайтар, укх аято хьахайтар. Цудухьа Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, Дала хьадайта долаш дола оршот ди кхоабаш хиннав из: «Я РасулаллахӀ, сенна кхоабаш ва хьа Дала хьадайта оршот ди?» — аьнна цунга асхьабаша. Ха шоашта. «ذاك يوم ولدت فيه», ай, со Ӏоваь ди ма дий из, йоах пайхамара. Со Ӏоваь ди да из, цудухьа. Мовлат дийшадий Элчано? Дийшад хӀара кӀира. Амма хӀара шера ма яхий, хӀара кӀира. Мовлат дешар яхар аз шоана дукха белгалдаьча тайпара цун маӀан фуд? Цун маӀан дац назмаш ешар яхар. ТӀаккха нах чугулбаь, Ӏоховшаваь, царна яа хӀама оттадаь, пайхамар хеставеш дале, дин хеставеш дале, салот аьнна, Къуръан аят дийша, дуӀа даь, назмаш ешар дий? Из яхилга дац из мовлат дешар. Из мегаш хилара а, из суннат хилара а, из маьл болаш хилара а, Даьла Элчан уммата барт тайна, цу тайпара хӀама де йиш йолаш вац яхаш вола саг мубтадиӀ ва из, новшество юкъе чудоаккхаш волаш вола сий доацаш саг ва из, моастагӀа, дина моастагӀа ва из. ХӀана аьлча пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم: «كل بدعة ضلالة», саго юкъе чудаьгӀа хӀамаш дий, тулар да шоана. Вот из ва мубтадиӀ. Цо ма йоахий, е бусалба нах вӀашагӀтеха, Ӏо а хайша, яа хӀама юаш, сагӀа а луш, хьаьший чу а болабаь, Даьла Къуръан аяташ дешаш, Даьла Элча хеста а веш, пайхамара салот ехкаш, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш, бусалба наха хьехам беш, боккхий нах магӀа баьха, дийша нах Ӏо а ховшабаь, наха гӀулакх хьехаш, цу тайпара вай еш йола процесс новшество да из. Даьла дац, хьо ва новшество. Ӏа деш дола къамаьл да новшество. Даьла Элчан никъ дӀахоадабе волчарех ва хьо. Къуръан чу АллахӀа хьадийца, ИбрахӀим-пайхамара суннаташта юкъера суннат да из. А фактически мовлат дешар яхар фу яхилга да? А дӀадахача пӀаьраска денчу аьлар шуга, Даьла Элча дунен чу Дала вайтара гӀадваха. Дала хье бусалба кхоллара гӀадваха. Лайлатул-Къадри бийсан АллахӀа Къуръан Ӏодоссадара гӀадвахар. Бусалба дина Дала толамаш мел дахача хӀамах гӀадвахар. Парз дий хьона гӀадваха, парз да хьона гӀадваха. ХӀана Дала хьога гӀадгӀо? قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. АллахӀа хьайна баь болаш бола дика, ислам дин, Къуръан доссадараи, وبرحمته, цо хьайна пайхамар вайтараи гӀадгӀолахь, йоах Дала. ГӀадваха хила веза хьо. Хьал Къуръан доссаяь йолаш бийса белгалъяьккхар хьона, Дала хьадайта чара хьалчагӀдергда Ӏа, цун Ӏатте ӀойоагӀаш я хьо برحمته, пайхамар хьа мел вайта йолаш бийса керда яха еза Ӏа тӀаккха. Оршот дийнахьа марха кхоабаш, оршот бийсан Даьла хьоахавеш, оршот дийнахьа марха кхоабаш, оршот бийсан Даьла хьоахавеш, хӀара кӀира хьава веза хьо. Ерача дийнахьа марха кхоабаш, ера бийсан Даьла хьоахавеш ва веза хьо. ХӀана? Ера бийса Ӏа хӀана тох? Цу чу пайхамар мича ваьв? Цхьаькха дика доагӀа оршот дийнахьа чу ерача денна. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: хӀара кӀира мел доагӀаш дола, адамий Ӏамалаш дӀаяздеш дола малейкаш дий, уж малейкаш хувцалуш дола ши ди да хьа. Оршот дийнахьа, ерача дийнахьа. ХӀана аьлча АллахӀа ӀотӀаоттадаь дола малейкаш, шоай смена йолаш, шоай аргӀа йолаш, шоай тоабаш йолаш, шоай командираш болаш, иштта дӀаяздеш списка йолаш. Оршот дийнахьа, ерача дийнахьа хувцалуш да хьа. Цудухьа оршот бийсан марха Даьла хьоахаваь, оршот ди кхоабаш ва хьо. Ерача дийнахьа марха кхоабаш, ера бийсан Даьла хьоахаваь ва хьо. ХӀара хьа хьайолалуш йола список Даьла хьоахавара тӀара, марха кхабар тӀара хьа, чакхйоалаш йола список иштта хьа, тӀаккха АллахӀа гешт дергда хьона. ХӀана? إن الحسنات يذهبن السيئات. Ӏа деш дола дикача хӀамаш, Ӏа кӀал мел даь во хӀамаш цӀенде, доаде дӀадоаккх хьона, йоах Дала. Цудухьа дикача наха, Ӏаламнаха, овлияаш, солихьинаш, элчан асхьабаш оршот бийса, ера бийса, пӀаьраска бийса, уж дийнна Даьла хьоахавар дий цу бийсаш. Цигара хьаийца хьадоагӀаш дола моттигаш тӀера моттиг я из. А пӀаьраска ди бийса, пӀаьраска дийнал дезагӀа ди дац. سيد الأيام йоах цо пайхамаро. ПӀаьраска дийнал дезагӀа ди дац шоана. Цу дийнахьа фу де деза эггара дукхагӀа? Сона салот дукха дехка. Хьал? ПӀаьраска ди эггара дезагӀа дола денош тӀера ди да. Даьла элчал дезагӀа хӀама Дала хьакхелла дац. Цу дийнахьа хьабе безаш бола болх-м парз ламаз я, рузба я, из дӀадаьнначул тӀехьагӀа мукъа мел волча хана сона салот дукха дехкалахь, аз шафаӀат дергда хьона кхоана доагӀача къематдийнахьа чу. ШафаӀат дар фуд? Аз заступиться дергда хьона. Махьшаре хьо хьавеначул тӀехьагӀа Веза Воккха хинна вола Даьла, ер саг дӀачувахийта веза вала аргда аз, Дала хьо вахийтаргва, хьо кераста веце, Дала лорадолда вай. ХӀана кераста аз вахийтаргвац, хьо Дала Ӏа оале: إن تستغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة لن يغفر الله لهم. Цу кераста наха Ӏа гешт де оале, ца оале, 70 раз Ӏа оале, дергдац аз кераста наха гешт. Ну, кераста мел вахача дергда, сайна лой. А ловргдий хьона, ловргда де. Мишта ловргда? Хьайоах из Дала: يا محمد ارفع رأسك. Имам Муслима хьадис да из. Кхоана доагӀача къематдийнахьа чу эггара хьалха шафаӀате гӀоргвар со ва. ХӀана? صاحب الشفاعة хӀана оал цох? ШафаӀата да санна оал вай цох. Дала хьавайтача пайхамаро шафаӀат дергда ма дий. Дала хьабаьхкийтача боккхача овлияа шафаӀат дергда ма дий. Боккхача Ӏаламнаха, гӀазота ахӀло, шахӀида шафаӀат дергда ма дий. Ер хӀана ва шафаӀата да? Укхо дӀадоладаьчул тӀехьагӀа мара шафаӀат де бокъо йолаш цхьа цаӀ вац. ХӀана аьлча: أول شافع وأول مشفع. Эггара хьалха шафаӀат дергдари, эггара хьалха шафаӀат де Дала пурам денна шафаӀат къоабалдергдари из ва. Цудухьа: ارفع رأسك يا محمد, сужуде ваха воаллача хана, хӀа, я Мухьаммад, хьалайбе хьай корта. Сужуде латташ денна дац цун жоп, йоах Ӏаламнаха. ХьалгӀоттаве, хӀа, хӀанз хьадеха. سل تعط, Ӏа хьадийхар Ӏа дӀалургда. فاشفع تشفع, Ӏа шафаӀат де, мел аьнна сага Ӏа шафаӀат дергда хьона. Сай умматах доккхий къинош даь мел болча наха, зӀамига къинош даь мел болча наха шафаӀат дергдац аьннад пайхамаро. Айно? ЦаӀ вутарг, ла илахӀа иллаллахӀ аьнначарна юкъера цаӀ вутарг вац аз шафаӀат деш. А эггара хьалха бараш малагӀа бараш ба? Эггара дукха сона салот дехкараш ба. Салот хӀана дехк Ӏа? Хьайна дукха везандаь. ХӀана аьлча ший дукха дезаш дола хӀама даим хьехаду саго, Даьла Элча дукха веза веза хьона. А укх бетта чу хьо Ӏоваь болаш бола бутт, из Даьла Элча гучаваьнна болаш бола бутт бий, со гӀадваха, пайхамара салоташ доахаш, хьайна аьттув баьнна долаш дола хӀама сагӀа а луш, марха а кхоабаш, Къуръан дешаш, хьаьший чугулбеш, цу тайпара бӀаьхача бетта хьо гӀадваха хилар да из, къаьстта из Ӏоваь ди. РабиӀул-аввал из бетта баь хилари, оршот дийнахьа из ваь хилари хаьдда да. РабиӀул-аввал бетта цхьаболчар кхыча бетта ваь яха дале а, ну, 90% РабиӀул-аввал бетта ваь йоах, ну, оршот дийнахьа ваь хилар хаьдда да. Ну, шоллагӀча дийнахьа ваь из РабиӀул-аввал бетта аьннараш ба, кӀезига бале а, ийша жоп дале а, бархӀлагӀча дийнахьа аьннараш ба. Уж а дикка Ӏаламнах ба, кӀезига там болаш жоп да цар дар. ХӀаьта из а мел да, дукхагӀа мел болча Ӏаламнаха яхар 12-лагӀча дийнахьа. ХӀанз доагӀаш дола кӀиран ди хул вай из тӀаккха. ХӀанз доагӀаш дола кӀиран ди Даьла Элча Ӏоваь деношка кӀиран ди оал вай цох тӀаккха. 12-гӀа долаш дола ди, 12-гӀа бийса, оршот бийса хилац, кӀиран бийса хул. Бийса хьалха ма йоагӀий бусалба динга. КӀиран бийса, 12-гӀа бийса, бийсан ваь ваьхий, цу бийсан ваь из, дийнахьа ваь ваьхий, кӀиран дийнахьа ваь из, ну, дукхагӀчар дийнахьа ваь из, дӀа Ӏуйра ламаза хана, йоах цар. Цудухьа Даьла Элча ваь бийса санна оал вай цох, дии бийса вӀашагӀдоалаш йолаш да. Оршот бийса Даьла Элча ваь бийса оал вай. Цудухьа цу дийнахьа гӀадда а ваха, къаьстта цу дийнахьа гӀадда вахар да, салот дукха дахар, аьттув болчо сагӀа далар, аьттув болчо марха кхабар, Къуръан дешар, маьждиге Ӏитикаф дар, бусалба наха къинтӀера валар, бусалба наха зехьа ерен хилар, цу дийнахьа, укх бетта, хӀара шера Даьла Элчан дегӀах мел даьлла гӀулакх хьатӀаийца лелар, вот из да хьа из мовлат дешар яхар, фактически. Иштта хила везац хьа яхар, из новшество да яхар, из ма сийвола саг ма вий. Но амма бакъда, Даьла Элча Ӏоваьча дийнахьа, именно 12-гӀа ди белгалдаьха, цу дийнахьа бусалба нах вӀашагӀтеха, яа хӀама юаш, гӀадболхаш, назам ешаш, Къуръан дешаш, Даьла Элчан сийрда дувца-дувцаш вагӀа йиш яц, яхачо хьан йиш яц? Малув тхога из вагӀа йиш яц цу дийнахьа яхар? Дала йоах тхога из. Е Даьла Элчано йоах тхога из. Е Даьла Элчан асхьабаша аьннад тхога из. Малув из тхога вагӀа йиш яц яхар? Или хьона хетар да из? Хьона хетар да? А тхона деза хьона хетар. Тхона деза АллахӀа тхоашка яхар. ХӀа, АллахӀа тхога из де йоах. فبذلك فليفرحوا. ГӀадволаш цу дийнахьа. Ӏибадат делаш цу дийнахьа, Даьла хьоахавелаш цу дийнахьа, со раьза мел хургвола хӀама хьаделаш цу дийнахьа, сагӀа лелаш цу дийнахьа, хӀана? СагӀо Даьла эгӀазло юхайоах. СагӀо Даьла бала юхабоаккх, дуӀаш делаш, дуӀал Даьла бала юхабоаккх. Марха кхабалаш, марха кхаьбача сага из маьл лургба. Даьла хьоахавелаш, пайхамар хеставелаш, салот даьккхалаш. Цудухьа из болх ба бусалба наха хьабеш бола болх. Эггара цӀена йолаш йола Ӏамал, Даьла Элчан Ӏамал, Даьла Элчан асхьабий Ӏамал. Аз шоана дӀадахача дарсе белгалдаьча тайпара, малаш ба эггара хьалха гӀадбахараш пайхамар гучаваьнна? Ансараш, Мадинате. Даьла Элча дӀа Макке Ӏочуваьннача хана духьал бахараш уж беций? Етташ, фаташ йолаш, ешаш, назмаш йолаш, хӀара цӀагӀа оттадаь долаш дола мовлата кийчдаь, истолаш долаш, сий цӀагӀа чу валар, чу вола хьо, е хьа докъаста яхаш, ший цӀагӀа чу бехаш болаш, йийла наӀараш йолаш: طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت وشرفت المدينة، مرحبا يا خير داع, яхараш Элчан асхьабаш беций? ЗӀамига бараш, боккха бараш, кхалнах, маӀа нах, унахой, накхагӀа доахаш бераш тӀехьа ара а баьнна, хӀара метте. Уж ба. А царна юкъе вола гӀадваха, цар из леладеш хьавенар Даьла Элча веций, кхы фу деза хьона мовлата? Кхы хӀама дезацар хьона мовлата. Дала йоах вайга шоллагӀча аятагахь, вай дуккха белгалдаь аят да ер, но амма бакъда даим кердадаха дезаш дола аят да, хӀана аьлча Дала йоах: لقد من الله على المؤمنين. АллахӀа доккха дика даьд бусалба мел волча сага, хьал бусалба мел волча сага, Адама хана денз царна хьа къемат ду хьадаллалца хьавоагӀаш мел волча бусалба сага яха маӀан хьадоаллалца, хӀана, على المؤمنين, берригаш чу лаьцаб цо. Сенна, мишта? إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم, царна юкъера волаш Элча дӀавахийтав. Царех волаш, цар саг волаш, малейкашта юкъера малейк ца децаш, нахах саг волаш, цар тайпан мотт хьалелабеш волаш, дунен. ШоллагӀа, من أنفسهم, эггара безагӀчарех, эггара дикагӀчарех, эггара тӀех волаш вола пайхамар хьавайта. Мишта ва из пайхамар? يتلو عليهم آياته, уж Даьла аяташ царна Ӏодешаш волаш, ويزكيهم, уж цӀенбеш волаш хьал. Дала йоах, уж нах цӀенбу цу пайхамаро. Керасталах, мунафикъалах, массадолча бӀехача хӀамах, ظاهرا وباطنا, Ӏацӏенбеш волаш. Мишта? Даьла пурамца. Ӏийса пайхамара хьааьннадар да из, Къуръан чу Дала хьаяхаш да: аз байна нах дийна бу, ну, Даьла пурамца. Унахой берза бу, Даьла пурамца. Шоана къайлагӀа дар хьаоал, Даьла пурамца. Оаш цӀагӀа дӀаяхка хӀамаш мичахьа ят хьаоал, Даьла пурамца. Сенна Дала хьаоал? Деррига ховр Даьла ва, а вайна Дала хьахайтар хов. А пайхамарашта дукха хайт Дала. Пайхамара асхьабашта а дукха хайт, вайначул дукха. ХӀана, пайхамарагара хьакхаьча дакъа, варисаш оал царех, овлияашта хайт, пайхамарагара хьакхаьча дакъа. Из яхилга да из, хӀана, Дала хьахайтар хов вайна. Дала ца хайтача, дӀа дар тӀехьа фуд ховш буча тӀе бӀаргагу хьалацар. Ер сенна хов вайна фуд Дала, хов Дала хьахайтандаь. Вот из яхилга да из. Аз сай къайлен цхьа саг тӀакхоачаргвац, шоана йоах Дала, се раьза вола элча мара, ну, се раьза волаш вола элча сай боараме кхоачаргва. Уж цӀенбеш волаш, ويعلمهم الكتاب والحكمة, Даьла жай царна дӀахьехаш волаш, Даьла жайнашта доагӀаш дола хьикмат, шариӀат, суннат царна дӀахьехаш волаш, وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين, ер пайхамар хьавалалехьа белггала тӀуларча бар уж нах, йоах Дала. А пайхамар хьавена вецаре, цу тиллараш болаш дӀадаха хургдар шо, тӀаккха цу тайпара пайхамар аз хьа а вайта, аз доккха дика даьд шоана, из доккха дика аз шоашта дар хам белаш, йоах тӀаккха Дала. «وإن شكرتم لأزيدنكم». Оаш хам бой, аз совдоахаргда шо, малагӀча хӀамашка совдоахаргда вай тахан Дала хам бой. Пайхамар вара вай хам бой, пайхамар вара вай гӀадбалхе, пайхамар дукха везара совдоахаргда вай. Пайхамара гарга дахара совдоахаргда вай, маьл балара совдоахаргда вай, пайхамар вовзара совдоахаргда вай, къематдийнахьа пайхамара шафаӀат хьалха хилара, дика хилара совдоахаргда вай, цу духьашка гӀадваха везаш ва хьо. Къуръан чу АллахӀа хьадайта долаш дола ер аят, пайхамар вазваларга, пайхамара вай мовлат деша дезарга хьакхайкачарех ма да салот дехка яхаш дола аят: «إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا تسليما». Хадаш боацаш, ший пайхамара къахетам латташ ва шоана Даьла, къаьстта къахетам. Шунгара хӀама эшаш вац пайхамар. ЦӀаккха совцаш доацаш, даим пайхамара гешт дар дехаш да шоана Даьла малейкаш. Салот дехка Даьла малейкаш яхаш маӀан из да, хьа иман нах даим пайхамара салот дехка хилча оаш. МаӀан фуд салот дехкар? Везан Даьла, салот дилла пайхамара яхаш маӀан фуд? Веза-воккха хинна вола Даьла, дуӀа дар да-кх из вай. Ӏайха вайта волча пайхамара къахетам бе, Ӏайха вайта пайхамара могаш-маьрша доккхий дикаш ле, Везан Даьла. Сенна ду вай из? Ду. ХӀана аьлча цу пайхамаро вайна даь долаш дола дика духьал хам бе вай вӀаштӀехьдаргдоацандаь дуӀаш да, дуӀаш да. ХӀана аьлча пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, цхьан саго хьайна дика дой, хьайна хьадаь дика, цо хьадаь гӀулакх юхаде хьажалахь, хьай аьттув беце цунна дуӀа дергда Ӏа, Ӏа цунна дуӀа даьчул тӀехьагӀа бекхам юхабаьргба хьо цунна. Цу духьашка из цаӀ шоллагӀа, хӀана аьлча пайхамаро йоах, сона салот дехкалаш. Сона цкъа салот диллача сага Дала 10 салот дулл шоана, Даьла малейкаша салот дулл шоана, аз салот дулларгда шоана. Аз салот дулларгда шоана. 100 салот сона дийнахьа дехкача сага, Хьафиз ибн Хьиббано дийцад из хьадис хьа, «Шарафул-Мустафа» яхаш долча жайна чу Ибн СаӀда хьадиса хьадоагӀаш да из къамаьл, цӀена къамаьл да пайхамара цӀерах. Дийнахьа 100 сона салот дехкаш вирд леладаь волаш вола сага 1000 дика дӀаяздергда Дала. 1 миллион дика яздергда цунна. 1 миллион къина гешт дергда цунна Дала. Кхоана доагӀача къематдийнахьа аз шафаӀат дергда цунна, пайхамаро. ХӀаьта уж кхо хӀама пайхамара белгалдаьхад, дийнахьа 100 салот дехка волаш вола сага. Цу духьашка пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамар вувцаш моттигашка йоах Дала, пайхамара дарж лакхдоаккхаш моттигашка йоах Дала: «إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه». Аз элча вахийтав хьо, я РасулаллахӀ, йоах Дала, шахӀидан хьал, хӀара Дала хьа мел вайта волаш вола пайхамар вий, цу пайхамаро ший уммата Даьла жай дӀакхайкадаьргий, ший уммата ше дӀакхайкадаьргий. ХӀана аьлча Дала хьа мел вайта волча пайхамара кхоана доагӀача къематдийнахьа хьавоалаваь, из элчанче хьавоалаваь, аз шоашка ала аьнна хӀама да аьларий аьлча, умматага аьлча, аьлар оаха, аргда цо. Уммато аьннадац тхога яхар да, керастал деча. Тешаш бийша аьлча, ба тха тешаш, валла, уммату Мухьаммад, Даьла элчан уммат да тха тешаш. ХӀана аьлча Даьла элча, вай элчан уммато тешал дергда, хӀара пайхамаро ший умматага рисала дӀакхачийдар. ХӀана Къуръан чу аьннад вайна Дала. Амма бакъда вай пайхамара теш оттавац Дала. Вай пайхамарага тешал хьакъабалдаьчул тӀехьагӀа теш вий хьа аргдац Дала. Вай уммата теш ва Даьла элча. ХӀа, аз дӀакхайкадаьд аьлча, чакхдаьннад. Цу духьа йоах Дала, аз теш ве вахийтар хьо цаӀ мара вац. Из маӀан долаш, хьо цаӀ мара вац хьона аз теш ве вахийтар. Хьо бахьан долаш да хьона хьа уммата тешал хилар а. Хьога дӀахьакхаьча дика да хьона из. Аз кхы а боахаш вахийтав хьо Дала яхар даьчоа, аз Ӏа яхар ца даьчоа Дала, хӀана пайхамаро яхар даь Дала яхар даь ма чу. Цу духьа Ӏа яхар ца даьчоа жожагӀате хургйолаш хилара аз дӀахайташ вахийтачарех ва хьо. ХӀана? Уж нах Даьлах тийша а тийша, Даьла элчанах тийша а тийша, тӀаоттаболаш, цул тӀехьагӀа хьа цар сий дергдолаш, хьа цар лерхӀам бергболаш. Хьа сий данзе, хьа лерхӀам банзе баббахьа цхьан уж. Пайхамара сий дарах, пайхамара лерхӀам барах доакъашта юкъе цхьа дакъа да из. Пайхамарах тешалехь вовза ма везий? Веза. Хьал пайхамарах тешалехь вовза веза хьо. Вайзачул тӀехьагӀа дукха веза вала веза хьо из. Тийша а тийша, из дукха везаш, даим цунна салот доахаш, даим из хеставеш волаш, даим из хьехавеш волаш, хӀара оршот дийнахьа марха кхабаш волаш аьттув бале, хӀара мовлат бетта хьай аьттув болаш вола мовлат дешаш, эггара кӀезига гӀадваха хьа хьай цӀен юкъе. Хоастам ба-кх хьона, веза-воккха хинна вола Даьла, укх ден чу Ӏа пайхамар тхона гучаваьккха яхаш, цу тайпара хила декхар ва хьо, йоах Дала. ХӀана аьлча цхьан моттигашка йоах Дала: «وآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي». Даьлах теша, цу пайхамарах теша, «الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون». ХӀана аьлча из малагӀа пайхамар ва аьлча, йоах Дала, Даьлах теша, цу пайхамарах теша. ДаьлагӀеи Даьла кара дешагӀеи теша а тешаш хьавоагӀаш вола пайхамар ва шоана из. Цох теша, цунна тӀехьа дӀагӀо, цунна тӀехьа шо дӀагӀой. Из шоана дукха везе, цох шо теше, даькъала хургда шо, аз ялсмале чу дохийтаргда шо, йоах лакхе волча Дала. Цу пайхамара тара хила дезаш, цудухьа цу пайхамарах, пайхамаро дӀа мел баьккха болаш бола, цу пайхамара дегӀах яхка йолаш йола Ӏамалаш хьокхам ба из вайна. Цудухьа Къуръан чу АллахӀа цхьаькха аятагахь йоах: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Даьла Элча хьокхам ба шоана, йоах. Дика хьокхам, хоза хьокхам ба шоана. Йоккха пример Даьла Элча шоана. Хьанна? Даьлах теша а тешаш, ахарта дийнах, къематдийнах теша а тешаш, даим Даьла хьехаш латташ вола Даьла лай вий, цунна ба шоана Даьла Элча, хьокхам ба шоана цунна, цунна тара хилалахь, йоах лакхе волча Дала. Цудухьа пайхамар мишта вар аьнначул тӀехьагӀа, пайхамара асхьабаша хьавийцав Хьасан ибн Ӏали, турпал Ӏаьлий воӀ Хьасан оал-кх вай цох. Цо йоах: «سألت خالي هند بن أبي هالة». Сай наьна-вешийга хаьттар аз, йоах, Ибн Аби ХӀалат, ХӀинд яхаш хиннай цун цӀи, наьна-воша малагӀа вар из? Хьасана наьна-воша из хулаш хинначул тӀехьагӀа Даьла Элчан воӀ хила ма везарий из? Даьла Элчан воӀ хиннавац, цудухьа наьна-воша хила мича хул цун, цудухьа хьаийца, Хадижата хьаийца, кхеваь, лелаваь хиннав из. Да пайхамара хьаваь воӀ вац, да-нана доацаш, хьаийца, кхеваь, лелаваь, зӀамига кӀаьнк волаш хана денз царна Даьла Элчан цӀагӀа хьалкхийна, тӀаккха цу пайхамара мел даьлла хӀама Ӏомадаь, пайхамар чӀоагӀа дукха везаш, зӀамига волаш хана денз царна цун пайхамара куцаш дукха дийца волаш бола нахал саг, тӀаккха пайхамар чӀоагӀа вовзаш хиннав цунна. Цунга хаьттача хиннад царна, мишта вар пайхамар, цӀагӀа мишта вар, ара мишта вар, сибат мишта дар. Е Хьасан, Хьусен зӀамагӀа ма бий, да пайхамар воккха хиннача хана мара бӀаргабича вайнав царна, дукха боккха хилалехь дий хьона, дӀа ма кхалхавий, цудухьа хийттад царна. Эггара дукха Даьла Элчан куцаш дайзар Ӏаьлий, турпал Ӏаьла оал-кх вай, Ӏали ибн Аби ТӀалиби, е ХӀинди, е шиъ ва уж хьада, зӀамига волча хана денз царна Даьла Элчан цӀагӀа хьалкхийна, цо хьалкхеваь ши саг ва уж шиъ. ХӀана аьлча, турпал Ӏаьла цун даь-веший воӀ ва-кх. Пайхамара даь-веший воӀ ва, пайхамарал воккха ва Аби ТӀалиб. Из зӀамига кӀаьнк волаш да венна висача хана, даь-да веннача хана, Даьла Элча лелаваьр Аби ТӀалиб ва. ТӀаккха Аби ТӀалиб воккха а хинна, дӀа Маккачоа кӀезига моцал ена, кӀезига къил тӀаенача хана, ший даь-вешийга Ӏаббасага: «Хьавале, Ӏаббас, Аби ТӀалиба дезал дукха ба, цхьацца хьаэца веза воӀ». ХӀана аьлча, цу мел йоккха хилча кхаба кхалагӀа да аьнна, ваха-ваха, цхьацца воӀ тхона хьавала веза Ӏа, аьннад цар. ТӀаккха кхо воӀ хиннав цун, Ӏакъил яхар сона ватта, аьннад Аби ТӀалиба. Из бочагӀа ва сона, дӀахо мел бараш дӀахьо пурам да шоана. Ӏаьла Даьла Элчано ийцав, ва шоллагӀвар ДжаӀфар, ДжаӀфар Ӏаббасо ийцав. Иштта дӀа-хьа цу хана 5 шу даьнна кӀаьнк волча хана хьаийцав из Даьла Элчано. Элчан цӀагӀа пайхамаро хьалкхеваь ва из, пайхамаро хьалкхеваь ва Ӏаьла. Цудухьа хаьттар аз, йоах, укхо сай наьна-воша оалаш хиннад цар. Яъни Даьла Элчан цӀагӀа хьалкхеваь из, наьна-воша оалаш хиннав цар. «وكان وصافا», пайхамара куцаш дика ховчарех вар из, йоах укхо. «عن حلية رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла дувхар мишта дувхадора пайхамара. Хьал сенна хаьттадар аз аьлча, йоах цо: «وأنا أشتهي أن يصف لي منها شيئا», цо из хьа а дийца, цу тайпара хила воаллар со. Цу тайпара хила воаллар со. Цудухьа пайхамара куцаш сенна деза вайна, сенна хьоахаду вайна, тара хила. Цхьа куц лаьца пайхамара тара хила. Цхьан оамалгахьа хинна пайхамара тара хила. Пайхамар хьона дукха везар белгалонашта юкъера белгало я из. Цо аьлар: «كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فخما مفخما», Даьла Элча чӀоагӀа дий хьона хоза саг, чӀоагӀа сибат долаш саг, чӀоагӀа лерхӀаме саг. Хьо дӀабӀарахьежача Ӏаш, тӀаккха хӀама доацаш лерхӀаме болаш нахал чӀоагӀа хоза саг вар из. «يتلألأ وجهه تلألأ القمر ليلة البدر». Цун юхь мишта яр аьлча, бутт Ӏаьржа этта бийса оал-кх вай, цхьаккха сигала морхо а йоацаш, 14-гӀча, 15-гӀча дийнахьа бутт хьакхоачаш хилча, хьа цхьа геттара къаьга бутт хулий, цу тайпара иштта лепаш яр пайхамара юхь даиман. Дийнахьа, бийсан даиман. Цудухьа пайхамара Ӏи деш мича хиннад малхо. ХӀана малхо къаьга хиннад цун нур. ХӀана аьлча малхо Ӏи ду, ший нур кӀезигагӀа долча, а нур дукхагӀа долча Ӏи мишта ду хьа малхо. А да малх болча метташка Ӏа сирда лам мах, сирда лам хьалсагаш дӀа ма доалий хьа малхий нур. Ер чӀоагӀа ма хулий хьа, цудухьа малхо Ӏи деш хиннавац, Ӏи ца дар бахьан. ХӀана малхо чӀоагӀа къегаш хиннад Даьла Элчан нур. Назмашка даим хьоахадеш да-кх вай, малха нури, бетта нури, хьа нури тхоз даь да-кх лакхе волча Дала. Иштта да из Элчан къамаьлга хьадоагӀа из. Асхьабаш, пайхамара асхьабаш, тӀехьа боагӀаш дикача наха из пайхамар хеставеш къамаьлашка хьадоагӀа из. ДӀаьха къамаьл дир цо, йоах цо пайхамар вувцаш. Ялла Хьасанага, Хьусенага из оал ца оалаш, кӀезига ха яьккхар аз, цул тӀехьагӀа дӀааьлар аз цунга, Хьусенага, иштта хаьттадар аз пайхамар вувцаш. Амма бакъда иштта куцаш дийцар шийна. Амма бакъда аз вай даьга хаьттадар, аьлар цо Хьусейна, пайхамара куцаш мишта да, пайхамара цӀагӀа чувар мишта да, пайхамар араваьлча мишта вар, пайхамар наха юкъе мишта вар, хаьттавар аз. فسألت أبي عن دخول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ЦӀагӀа чувеначул тӀехьагӀа кусаме мишта вар Даьла Элча? Хаьттар ший Ӏаьлага, йоах цо. Ӏаьла аьлар: كان إذا أوى إلى منزله جزأ دخوله ثلاثة أجزاء. Кхаь даькъе йийкъаш вар из цӀагӀара ха. Хьал? Пайхамара суннатах тархал вале, хьо аьннадар вай Дала: من كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Цунна ба шоана хьокхам, аьнна. Даьлах теша а тешаш, Дала хьайна гешт дарга са а тувсаш, ялсмале ваха са а тувсаш, Даьла хьехавеш волаш, дика саг хила хьо вале, пайхамара тархал веза хьо, аьнна. ЦӀагӀа чувеча, укх тайпара кхаь даькъе йийкъаш хила веза хьо хьай ха, кхаь даькъе йийкъар цо. جزءا لله, цхьа дакъа Даьла хьоахавара дӀалора цо, ламаз дара, Ӏибадат дара, дуӀа дара, Даьла хьоахавара. وجزءا لأهله, вож цхьа дакъа ший цӀен нахаца йоахар цо. ЦӀен нахаца Ӏоха, яа хӀама яа, йистхила а, царца цхьана вагӀа а. وجزءا لنفسه, цхьа дакъа ший дегӀа салоӀаш йоахар цо. Даим цӀагӀара ха цо кхаь даькъе йоаккхаш вар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, аьлар Ӏаьлас. ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس. Амма бакъда шийна цо юта ха йий, шийна хьаьшашта юкъе йийкъар цо тӀаккха. Шийна цо, хӀана аьлча, цӀен наха йоагӀаш йола ха йизза санна дӀалора цо, Ӏибадата йоагӀаш йола ха йизза дӀалора цо, амма бакъда ший дегӀа салоӀаш йоагӀаш йола ха йизза лацар цо. Из шин даькъе йийкъар цо. Цхьа дакъа наха лора цо дӀа, хьаьшашта, хӀама хатта боагӀача наха, кхыча наха, дӀа маьждигера болх, юртара болх дӀабаьнначул тӀехьагӀа цӀагӀара белха йийкъар цо. فيرد ذلك بالخاصة على العامة. Амма бакъда даим ше волча ухаш болаш бола новкъосташта ше яьккха ха йий, цул тӀехьа юкъара нахаца из ха юха ма йийкъар цо. ХӀана аьлча, Ӏохайна къаьстта дукха ха яьккха хургвоацаш. وكان من سيرته ولا يدخر عنهم شيئا. Цхьаннена цхьа хӀама дӀахьийха, шоллагӀчарна дӀа ца хьийхаш цхьа хӀама дутачарех вацар Даьла Элча. وكان من سيرته في جزء الأمة إيثار أهل الفضل بإذنه. Амма бакъда юкъарча наха юкъе волча хана цун оамал мишта яр аьлча, дика нах цар лерхӀам дукхагӀа бар. ХьайоагӀа. وكان من سيرته في جزء الأمة إيثار أهل الفضل بإذنه. Амма бакъда хӀара вар харжар, шоллагӀа вар харжар. Масала, да Ӏохайша дагӀа вай, масса даргаш хий бала дохке, мовлат дешаш хий молий вай? Аьттехьа вахачоа дӀакховдадара дезагӀа да кхий хьалха. Но амма бакъда аьрда оагӀорахьа воккхагӀвар вагӀа хьона, масала, е Ӏалам саг вагӀа хьона, е пайхамара цӀен нахах саг вагӀа хьона, е цхьа салихӀинах, дикача нахах саг вагӀа хьона, хьажал, укхунна дӀале мегадарий аз хьона дагӀар дохий? Мегадар, аьле, иштта дӀалора цо. ВоккхагӀвар мел воаккхар цо. ВоккхагӀвар шин тайпара воккха ва. Кхаь тайпара воккха, воккха саг кхаь тайпара ва. ЦаӀ шерашкахь бусалба дина чу дукха ха яьккха саг оал цох. Бусалба дина чу дукха ха яьккха. ШоллагӀа дунен чу дукха ха яьккха. Амма бакъда бусалба дина чу дукха ха яьккхар вазагӀа ва дунен чу дукха ха яьккхача. КхоалагӀа Ӏилманца волаш ва воккха саг. ДиълагӀа пайхамара цӀен наха волаш ва саг. Из зӀамига вале, зӀамига саг лархӀа, пайхамара цӀен наха саг Ӏалам наха ма вехка. Даже Ӏалам саг из вахтуже зӀамига хӀана, Даьла Элчан цӀен наха хьавоагӀаш саг ва из. Кхоана доагӀача къематдийнахьа пайхамаро Дала хьабелкъалла долаш дола адамий, жин дий, цар тайпа кхаь дакъа да йоах, са тайпа мел дац. Кхоана доагӀача къематдийнахьа пайхамара цӀен нах бий, тайпан нах тайпан болаш боагӀаргба. Даь-веший къонгаш даь-веший къонгаш болаш боагӀаргба. УццӀей уццӀей болаш боагӀаргба. Захалаш захалаш болаш боагӀаргба. Цудухьа шке хӀара вар гаргало тасса хургдолаш цар. Миччахьа ваха царна тӀаваха хургдолаш. ХӀана? Элчан цӀен нах, Элчан гаргара нах болаш хьабоагӀаш, тӀаккха Элчан гӀулакх чакхдаьлча, уммата хьатӀахьажалехь цу цӀен наьха гӀулакх чакхдоаккхаргда АллахӀа цкъа. Цудухьа шке пайхамар лаьрхӀа царна. وقسمها على قدر فضلهم في الدين. Амма бакъда цо царца лоацаш дола гӀулакх мишта дар аьлча, дина белхагахьа цар долаш дола даржий боараме. Дина белхагахьа цар долаш даржий боараме. ومنهم ذو الحاجتين ومنهم ذو الحوائج. Цхьа хьашт долаш хулар, ши хьашт долаш хулар, кхо хьашт долаш хулар. Цар хьашташ кхоачашдора цо. ТӀаккха оалар цо: хӀана, из имам ма хиннавий, из паччахь ма хиннавий, из тхьамада ма хиннавий, из турк ма хиннавий, деррига хӀамаш ма даьхкадий цо. ليبلغ الشاهد منكم الغائب. Укхаза чу хьавеначо дӀаалалаш гаьнарчунга аз даь къамаьл, оалар цо. ХьатӀакхача аьттув боацачун хьашт хьатӀадалалаш, оалар цо. Ялла паччахьа, хьакима, муфтин, къаьда, дӀатӀахьа дезаш цхьа хьашт долаш, из хьашт долаш къемат гешт дергда хьона, оалар цо. Наха юкъе иштта вар. Ер къамаьл да из. فإنه من أبلغ سلطانا حاجة من لا يستطيع إبلاغها ثبت الله قدميه يوم القيامة. Паччахьа, хьаким, баллагӀа бусалба наха тӀаоттаваь хьаким ва-кх из. Цу хьакима хьашт дӀатӀатахьа аьттув боацаш вагӀаш сага хьашт дӀатӀатахьа саг вий, суртден когаш ловшаргбац цунна Дала, аьлар пайхамара. Суртден АллахӀа когаш ловшаргбац цунна. Суртден тӀара хьа ши ког ловш ца ловше, ялсмале дехьаваргва. ХӀана, суртден тӀара когаш лайжар чу вода, а ши ког ца лайзаш лаьттар, из ялсмале мара, цун соцамоттиг иштта юкъера, соцамоттиг яц. ТӀаккха цо йоах: لا يذكر عند, ну, амма да لا يذكر عند, из хӀама ийца мара хьо ваха веца. Да, хьай гӀулакха ваха, иштта юкъе кхессада, духьал даьлла, укх сага хьашт кхоачашде гӀоргда-кх со, цхьаккха кхы хӀама доацаш аьнна, иштта из ваха вале, цунна ба из маьл, лаьтта хьа, аьнна мегаргбац. ТӀаккха: ولا يفترق ولا يقبل من أحد غيره، لا يدخلون روادا ولا يفترقون إلا عن رواق ويخرجون أذلة. Пайхамар волча хьачугӀораш тоабаш, тоабаш. Амма бакъда уж хьаарабоахе, имамаш болаш хьаарабоахаш. Хьажал, Дала хьакхалла динах хӀама ховш боацаш, кераста болаш, хьачубаьхка нах и пайхамара хьалхашка. Иман дилли, Ӏаламнах хьа а хилий, Даьла овлияаш хьа а хилий, хьаарабоах. Цхьаккха пайхамарца яьккха мажлис иштта. ХӀана аьлча пайхамарца, минот пайхамарца яьккха вола саг пайхамара асхьаб ва. Пайхамара асхьабел безагӀа болаш бола нах пайхамараш дӀабаьннача Дала хьакхелла бац. Къуръан чу АллахӀа ше хьайоах. Шох саго, йоах Дала, шох саго Ухьуд лоам миссел оаш дошо ахча сахийна лой. Са асхьабашта юкъера цхьан саго тӀоара юкъе Ӏочукхелла болаш бола мукх бий, цун десятая часть мегаргьяц. ХӀана? Иштта чӀоагӀа дисар иманаш, Даьлах тешар, Даьлах башар. Сенна? Пайхамар бӀаргавайна. Пайхамара мажлисе уж нийсбенна да. Цхьа къамаьл цар хьадийца деце пайхамара цӀерах, цу мажлисе пайхамарах иман дилла нийсбалара АллахӀа хьалхара дикашта дика деш. ТӀаккха Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, оамал хоза волаш хиннав чӀоагӀа. Пайхамар Ӏохайна вагӀаш хана мажлис мишта яр цун аьнна хаьттар аз Ӏаьлага. Ӏаьлас аьлар: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقوم ولا يجلس إلا عن ذكر، إلا على ذكر. Хьал, Даьла Элча Ӏоховшача хана Даьла хьоахаве мара Ӏомахацар из. Даьла Элча хьагӀоттача хана Даьла хьоахаве мара Ӏомахацар из. Хьо денз царна Ӏаламнах хьааьнна, овлияаш хьааьнна, дикача наха хьааьнна вай лелаеш йола оамал я. Хьал дин ца долча наха, мубтадиӀинаш, новшество ер да яхаш дола. ВӀаши ши саг вӀаши ма кхийттинге салот аьле, ши саг дӀагӀаттача хана салот аьле хьагӀаттача хӀама леладой вай? Даьла Элчан суннат. Даьла Элчан мажлис мишта яр? Даьла хьоахаве мара Ӏомаховшацар уж. Даьла хьоахаве мара хьамагӀоттацар из. ХӀана аьлча, цу дӀахо йола Даьла хьоахаве салот аьнна хьо хьагӀаттачул тӀехьагӀа, цу мажлисе хьогара ца ховш иккхача хӀаман каффарат да хьона из, йоах Ӏаламнаха. وإذا انتهى إلى قوم جلس حيث ينتهي به المجلس. ТӀаккха нах Ӏохайша багӀача метте хьачуваьлча, хьатӀакхаьчача метте Ӏоховша оамал яр цун. Из Ӏохайнача метте ма гӀе хьайна хӀама цар. ويأمر بذلك, иштта хила оалар цо. ДӀа нах мажлисе багӀача хьагӀатташ, берригаш нах хьаоттабаь, уж нах юстара баха веза, хьай аьттув болча Ӏоха веза. Ца бакъда цу наха, из воккха саг вале, из Ӏалам саг вале, дика саг вале, да вале, хьавена хьаша вале, шортига хьагӀайтта, юстара баьккха, хьал ма гӀа ваьккха Ӏоховар, вот из цу наха де дезаш дола гӀулакхашта юкъера гӀулакх да из, но амма бакъда цу хьачувоагӀачунга хила дезаш дола гӀулакхашта юкъера гӀулакх, ше Ӏохайнача метташка Ӏохайтача гӀадваха хилар. Из хӀама тоъаш хилар, цхьаккха хӀаманга хьежаш ца хилар, хьатӀавоагӀачун оамал я, ма гӀа ваьккха, дӀа а вихьа Ӏоховар, из цу кӀал багӀачар оамал я. Цу тайпара яр Даьла Элчан мажлис, цу тайпара вар Даьла Элча хьатӀавоагӀача хана асхьабаша леладеш дола хӀамашта юкъера хӀама, иштта дар из. ТӀаккха оалар цо, иштта хила оалар цо: لا يحسب جليسه أن أحدا أكرم عليه منه. Цун юхе вагӀаш вола саг вий, цунца лелаш вола саг вий, цунна хеташ хулар, йоах асхьабаша, Даьллахь, сол чӀоагӀа укхул сий деш, сол чӀоагӀа укхул лерхӀам беш цхьаккха саг вий хьогӀ лаьттан бетта тӀа ваха. ХӀарачунна иштта хетар царна. Цудухьа цхьан Элчан асхьабех саг тӀа а ваха: «Я РасулаллахӀ, сол чӀоагӀа пайхамаро шийца леладеш дола гӀулакхагахь, я РасулаллахӀ, Абу Бакр возагӀа со ва», аьнна. Абу Бакр. ХӀана аьлча дӀахаьттача хӀама йоах цо дар. А Ӏумар возагӀа со ва, Ӏумар ва. А Ӏусман ва со, Ӏусман ва. ДӀавахар, кхы ма хаьттад лар аз. ХӀана аьлча сайла дезагӀа цхьаькха дегӀ да-кх аьнна моттацар сона, хӀара вар иштта отташ вар из. Иштта гӀулакх леладе деза Ӏа хӀарачунца, йоах из пайхамара. Хьа из да из, пайхамара тӀара хила воалий хьо? ХӀара хьоца хьаэтта волаш ва, хьона уллув вагӀа саг, хьа цӀагӀара нах, хьа лоалахой, хьа гаргара нах, хьа юртара нах, хьоца ерте гуллуш бола нах, Даьллахь, укх саго са миссел лерхӀам беш цхьаькха саг вий хьо аьнна хеташ хила веза. Лоалахочунца дика ца хинна сага ялсмале хургьяц, йоах, малав лоалахо? Малхо хьо цӀагӀа вагӀача хана хьа юхе вагӀа, цӀагӀа вагӀар ва. Хьо маьждиге вагӀача хана хьона юхе вагӀар ва. Хьо зерате вагӀача хана хьона юхе вагӀар ва. Машена чу хьона уллув вагӀар ва. Хьо балха водача хана хьоца болх беш воаллар ва. Наькъа хьоца хьавоагӀар ва. Хьо дӀачухайна таксист ва. Хьоца Ӏа хьачукхоаваь волаш вола наькъа тӀа латта саг ва. Хьона уллув гӀулакха хьанийсвеннар лоалахо ва. Цо йоах пайхамаро: «لا يؤمن أحدكم حتى يأمن جاره بوائقه». ВаллахӀи, аз Даьлах дув буъ шоана, йоах, иман кхажам хургдац шоана шун, хьа лоалахо ийша веце хьох. Даьллахь, цунгара-м зе даргдац, цун багегара-м зе даргдац, цун кулгегара-м зе даргдац, цун оагӀорахьара-м зе хургдоацаш хила тийша ва из. Боахама Ӏа хьахьаргйоацаш хиларах тийша ва из, дегӀа сийна хьо тӀакховдаргвоацаш хиларах тийша ва из. ВаллахӀи, Ӏа из тешац вай, иман кхоачаш хургдац. Теша везаш ва хьо, хӀана иштта хила веза хьо? Даьллахь, цунна зе даргдац, йоах. Цудухьа Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, ал-Амин хиннав, пайхамарал доссалехь фу оалаш хиннад цох? Тешаме волаш вола, цӀена волаш вола Мухьаммад. Тахан эггара чӀоагӀа йола банке наха Ӏодехкаш дола хӀамаш дий, пайхамарга хьателаш хиннад цар. Кхыметтел из пайхамарал десса а десса, цул тӀехьагӀа кераста ва хьо, оапаш бувц Ӏа яхаш, керастал даь духьалбаьнна латт шоаш, лорае еза хӀама хьалаш хиннай. Хам хой са, ер тешаме воларга, ер цӀена воларга, динагахьа тӀехьа ца болаш кхыметтел. Хьал иштта хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Иштта тешаме хила веза хьо, къамаьла тешаме хила веза. Бусалба саг цӀаккха хаттаргвац. ГӀалат варгвий, варгва, Даьла, хьо вац саг гӀалат. Пайхамарагара дӀа мел иккха саг гӀалат ваьннав. Пайхамараш баьнна бац гӀалат. Хьажал, аз кхы шоана хьоахадаьд из, хийла саго оал, укхаза-м пайхамарашкара дийна гӀалаташ, АллахӀа лорадолда. Из керастала гаргга къамаьл да шоана. Хьал кераста, саго керастала гаргга къамаьл да. ХӀана? ГӀалат вала йиш йолаш вац пайхамар. Лораваьв из Дала. Невозможно. Овлияашкара-м дийна гӀалат луш аьлча-м сел чӀоагӀа дац. Овлияашкара хьадийна бӀаргадайна деце, ну, Дала йиш йолаш ба уж. Ну, доал ца доалаш дӀачакхбоал уж. Цун маӀан фуд Дала йиш я аьлча? Цунгара гӀалато даьннад аьнна, Даьла вели хиларах вайхав яхар дац. Из маӀан да. ГӀалато цунгара даьннад аьнна, Даьла вели яха куц дӀадаьнна дац цун. Ӏалам саг яха куц дӀадаьнна дац цун. Пайхамара тӀехьенах дика саг яха куц дӀадаьнна дац цун. Мурд яхаш дола куц дӀадаьнна дац цун. Амма бакъда пайхамарагара Дала йиш йолаш дац, хӀана? Цо хьабеш мел болаш болх Даьла дин да. Пайхамар Ӏохайча Ӏомаш ца веза. Йистхилча къамаьл хӀу де йиш я? ХӀана аьлча цо яа хӀама еш, малагӀа яр яа йиш я, Ӏовужача мишта вужа йиш я? Цо хьа мел яь движени бий Даьла шарӀ да. ТӀаккха мишта ларгва из гӀалат? ХӀана аьлча на практике Даьла шарӀ хьахьокх аьнна Дала хьавайтав из, духхьал ше лоравеш. Аз айса лоравергва хьо, йоах Дала. ХӀана аьлча пайхамаро эггара хьалха дӀа ахрани нах оттабаь хиннаб цо, асхьабаша аьнна: «Я РасулаллахӀ, мунафикъ саг хила тарлу, во саг хила тарлу, цар зе де тарлу хьона, лоравайта тхога хье». Мегаргда хьога лораве аьнна ахран эттай, аят доссадаьд Дала. АллахӀа ше лоравергва хьо. ХӀана дале чугӀо, хӀама деза цун шийна. ХӀана аьлча АллахӀа лоравергва из. АллахӀа лораваьв из. Даим лоравеш хиннав. Даим лоравеш хьавенав. Цудухьа Адам хана денз царна цун дай лорабаьб Дала. Цудухьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «Со зина наькъа тӀа вӀашагӀкхийтта цхьа да вац са даьшта юкъера. Адам хана денз царна хьа мах даь мара вӀашагӀкхийтта цхьа да саг вац». Адам пайхамара хьакхаччалца хьалболхаш мел болаш бола пайхамара дай бий, берригаш бусалба ба. Кераста саг, ши саг вӀашагӀкхийттавац царна юкъе. ХӀана аьлча Къуръан чу АллахӀа Ӏодувцаш дола аятах Ибн Ӏаббаса хьатӀехьа тафсир даьд: «ونقلبك في الساجدين». АллахӀа сужуде латташ бола даь бокъонашкара наьна кийрамашка воаккхаш Аз хьавайтав хьо, я РасулаллахӀ. Цудухьа пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, АллахӀа хьа мел кхелла болча наха юкъера эггара везагӀа вола саг, эггара дикагӀа вола саг, эггара лерхӀамегӀа волаш вола саг, Дала хьа мел байта пайхамарашта юкъера эггара тӀехьа вола пайхамарашта юкъера пайхамар ва из. Из пайхамар дукха везар, цунна тӀехьа дӀадахар, цун уммата чухьа вай нийсдар Дала вайна баь къахетамашта юкъера къахетам ба. Пайхамаро цхьан дийнахьа, صلى الله عليه وآله وسلم: «Ма чӀоагӀа шовкъе ваха ва-кх со сай вежарашка», — аьннад цо. «ЧӀоагӀа сай вежарий бӀаргагу чам ба-кх са». «А, я РасулаллахӀ, — аьннад асхьабаша, — тхо деций хьа вежарий ваха? Хьона уллув дӀаэтта хьога латташ да, шо-м са асхьабаш да, са эггара кхоачаш нах да. Амма бакъда са вежарий ба шоана, — аьннад пайхамаро, — къемат ди хьадаллалца со бӀаргабайна боацаш, со вувцарах, хазарах тийша а тийша, со дукха а везаш хьабоагӀаш болаш бола са уммат». Хьал вайх вежарий, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вай бӀаргагу, вай дола шовкъе ваха ва Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа Даьла Элча вовза, Даьла Элча веза, цун пайхамарий оамал, сират, цун хӀама тахка, сират, биографи тахка декхар да вай, хӀана тархал цун. Укх бетта чухь бутт дӀабаллалца хӀара дийнахьа мовлат деш декхар да вай, мовлат деш гӀадвахар. ГӀаддоаха АллахӀа хам беш вай деш дола хӀамаш тӀехьара хӀама. Хьажал, къаьстта 12-гӀча дийнахьа, 1400 шера дунено леладеш хьадоагӀаш дола, бусалба нах вӀашагӀкхийтте, даараш кийчдий, нах вӀашагӀкхийтте, Къуръан аят дешаш, назмаш ешаш, пайхамар хеставеш хьал, пайхамар хеставар, малагӀа меттала Ӏа хеставой, пайхамар хеставар зикар да шоана. АллахӀ хеставари, пайхамар хеставари зикар да шоана, ла илахӀа иллаллахӀ, алхьамдулиллахӀ яхаш санна. Ла илахӀа иллаллахӀ маьл дукхагӀа бале а, алхьамдулиллахӀ маьл дукхагӀа бале а, иштта цу тайпара хӀара деша Дала маьл луш зикарашта юкъе зикар да из, меттаца оалаш да. Из ховш хилда шоана. Цудухьа пайхамар хеставар яхаре, дӀа кхы а йиш йолаш йола назам е, хьа кхы а йиш йолаш йола нашид е, стихи санна хӀама дац шоана. Даьла хьоахавара зикарашта юкъера зикар да, цудухьа дегамашта чамаш хулаш, дегамашта асараш хулаш бусалба наха, Даьла хьоахавара чамаш хьа а доахаш, пайхамар хеставеш йола назмаш йийшачул тӀехьагӀа. ХӀана? Деррига дика пайхамарга вайга хьакхаьчад. Цудухьа АллахӀа йоах, пайхамар вайтав аз шоана, шо цӀендеш волаш, шо тоадеш волаш, шо нийсдеш волаш. Из цу дукха веза цун, лерхӀам бе цун, сий де. АллахӀа пайхамар дукха везачарех долда вай. АллахӀа пайхамара тӀехьа дӀадахачарех долда вай. ХӀана аьлча Къуръан чу АллахӀа пайхамар вувцаш метташка: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم», йоах Дала. Аз пайхамар вайтав шоана, йоах, шо волаш, шоана юкъе эггара дикагӀчарех волаш. ЧӀоагӀа шуга хало кхаьчаш, согту кхоачаш, чӀоагӀа шо дукха дезаш, чӀоагӀа шуца къахетаме вола аз пайхамар вайтав шоана, боккъала из пайхамар дукха веза, боккъала цу пайхамара тӀехьа хьадувла, йоах Дала. АллахӀа пайхамар дукха везачарех долда вай, АллахӀа пайхамар дукха хеставечарех долда вай, АллахӀа пайхамара мовлаташ дукха дийшачарех долда вай, цун салот дукха дихкачарех долда вай, кхоана доагӀача къематде цун шафаӀат кӀал нийсдолда вай Дала. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.